Kakak aia baraso ko, yo batarimo urang tu. Alah ko taimbau di namo, tasabuik di gala. Kan iyo itu, Mak. Manuruik pandangaran kini, kami kini ko, Mak, di ujuang di ko, Mak. Iyolah tasabuik bana di namo, taimbau di gala, indak ado kurang ka ditekuk, santiang ka dibilai. Lah panuah ulang pai bana pulang. Alhamdulillah, pintak ramak urang tuo babari kandak ambo lai bapalakuan. Namun salampih daripado itu, sapanjang adaik limbago bapakai di nagari, sapanjang kato tantu bajawek, adaik sambah bapulang. Pandang dek Rajo Sapono nan di ujuang, mananti kami di siko. Ah, ni, Mak. Sambah dek, Mak. Iyo. Dek Mamak, apa namonyo tadi, mamintak kapado kami nan di ujuang mancaliak pandangan nan ka sarah, satantangan nan ka manjawek sambah urang sumando, kan itu tadi, Mak? Bana. Alah kami paiyoan pulo, Mak, kiri jo kanan. Ayo basarah sajo, Mak, yo, tunjuak sajo lah, Mak. Ado kami dalam tu. Sampai jo sampono. Rupo dek Rajo Sapono caliak lah sarah, pandang lah supo. Cuman kandak ndak bari, pintak mak urang tuo ndak palakuan, pandang jo dek kami nan di siko. Insya Allah mananti. Mak Rajo Sapono, tadi mak nanti ambo baiyo, tu mah lai tananti tibo tunggu datang. Rupo e, lai ado nan di siko, Mak Rajo Bujang gala baliau. Salampih daripado itu, siriah gagang pinang tampuak, buek antaan sika gagang. Iyo, Mak tu. Urang sumando, paku ndak sapancung putih, kato ambo ndak sadang sapatah, agak talalai sambah, rundiang bapulang. Sapanjang parundiangan tadi tantang parsambahan urang sumando, tantu adaik kato bajawek sambah bapulang. Insya Allah, tantang sambah mamulang, Mak jo Bujang ka tabiak. Rumah gadang di Tanjuang Alam, di muko bakabun bungo. Partamo jaweklah salam, tujuan kito untuak basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rumah bagonjong di Singkarak, tukang nan datang dari Tiku, baukia ameh jo suo-suo nan punyo budi caniago. Lah sapakat pulo sagalo di niniak mamak, cukuik di urang limo suku, tatuju pulo kapado ambo manyawek sambah urang sumando. Sitawa rumpun barumpun, sarumpun di tapi samak, darai badarai raun kurukun. Kok gawa ambo mintak ampun, mangko ambo mulai manyambah kapado niniak mamak sampai ka urang sumando, cukuik di urang limo suku. Manuruik adat lamo pusako usang, kato pusako mangatokan, suri tagantuang nan batanun, luak taganang nan basauak, bungkalai adoh basudahkan, kayu batakuak parabakan, janji babuek batapati manuruik adat dalam nagari. Adat labuah dipaga undang, nagari dipaga adat, kampuang dipaga jo pusako, tapian dipaga malu, sarak dipaga di hakikat, lingkuang dipaga buek, buek sarupo iko kini. Supayo tabang batimbalan ataupun cancang balandasan, supayo alang nak babega, tapuak nak babaleh. Sapanjang adat nan disambahkan dek urang sumando tadi. Iyo lai bacurai bapapan, turun e bak cando ujan labek, lauik panuah danau malimbak, tiok kelok, tiok diisi, tiok suduik, tiok diuni, manuruik ragi nan takambang. Rumbio nak rumah simpai, uku panggalan kanan kiri, bakato jo urang sumando cadiak pandai, bak bunyi rabab jo kucapi. Bakupiak ampiang urang bayang, urang maampiang padi mudo, sadangkan maliek urang lai sanang, kunun ni mamak, namonyo urang sumando. Kami di pihak ini mamak sanang hati, sajuak pikiran, ka puncak raso lapeh angin, ka lurah raso lapeh aia. Apo sabab mangko baitu, nak cincin galang lah buliah, nak ulam pucuak manyulai, pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Sapanjang adaik nan disambahkan dek urang sumando tadi, kurang e indak ka batukuak, santiang indak ka babilai. Kami di pihak niniak mamak, dalam suku Guci nan ampek buah puruik salapan niniak jo Malayu, alah kami tarimo manuruik sapanjang adat. Aramando. Dalimo di dalam parak tumbuah sarumpun ruku-ruku, pangulai lauak asu-asu diambiak lalu dipatahkan. Adat lah kami tarimo sabagai niniak mamak urang sumando, baliak ka limo suku manuruik caro nan biaso. Nah. Apolah baitu kato mamak, salam mamak. Assalamualaikum. Para takziah nan hadir kini ko, satantangan adat nan ka ambo imbauan ko, iyo bauni andaknyo memang awal mulai daripado paluak bako. Nah, tu, nah, tu. Panito mandi kapalo. Kapado gala Datuak Rajo Sati. Panito Sati gala. Pamangka. Sanda bangalo. Talakin anak, anak talang kaki. Uci. Ah, tu. Rajo Basa, Rajo Basa. Tu ah, Rajo Basa, anak urang Malayu. Ah, paniniak. Anak urang Malayu, paniniak. Ah, kini dek adat baralek, kini ko urang tuo, kini ko. Talakin ni kama pai tu mah. Pulang rundiang, bro. Baralek nang basako. Ah. Ajo kucing. Ah, ko. Samo ni. Ah, siang, ah. Cenego, cenego tu. Koto, koto, koto Malaysiang ko. Ah, koto Malaysiang. Jambak. Jambak. Nak, nak lain itu nak dah. Tanjuang Sikumbang. Tanjuang Sikumbang. Nada dah. Ha, pangka ciek ah. Pangka ciek. Anak urang Uci kini ko, mau payuang kareta kuburan. Anak Uci. Lah basa? Anak Uci urang Malayu. Dah itu.